Saluton kai bon venon al nia nova episodio. Mi tui donas la parolon alla medito hodiaŭa. Do restu kun ni, kun medito kun ni, danko. Saluton kai bon venon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi ligas el tiron el speciala articolo el la gazeto La Esperantisto, kiu aperis origine en la rusa, char temas pri la motivoi lau kiui Zamenhof prescribis Esperanton al la censuristoi de Ruslando. Char antau ol publicigi ion ain en alia lingvo oni devis obteni la permesson de la censuro sia tempe. Mi legas el pagio 213 de la originala vercaro, chi el cutime. L'asperto montris che la estonta lingua internazia devas esti creita artefare, c'ha un flanque, la mem amo della popolo neniam permessos che lingvo de uno ia ain popolo farigiu dominanta, cai ali flanque, ciu e la existanta lingvoi, chiel combiniginta blinde cai sen controle, estas tro malfacila por lernado. Cara sequantoi della medito serio, mi forgesis pri citiu texto, mi devas diri, mi preteratentis gin en la antauai tralegadoi ciuin mi faras de tempo al tempo de la originala vercaro, char shainas al mi che gi estas tute, ni diru, ex moda. Sed vere citiu presento della chialo i malanta o esperanto l'aula perspectivo de Zamenhof compreneble fin fine interessigas min hodiau. Char mine comprenas pri chia sperto Zamenhof estas parolanta. La tuta historio della homaro estas interplecto inter dominantai cae dominatai lingvoi cae la respectivae gentoi au popoloi, compreneble. Do, mi ne comprenas cial Zamenhof citie presentas la feron ciel tute ne evitebla. Lingvo internazia devas esti creita artefare. Eble tio estas retorica strategio de Zamenhof. Mi verenescias. Sed oni neniam devas forgesi, mi pensas, la adressatoin de la messaggioi de Zamenhof cae de aliai, compreneble. Alicase, oni povas tute misinterpreti ilin. Do, ien cio por hodiau, dankon pro via attento, gis morgau cae ciel ciam, antauen sen fine.